Oke, jadi kamoe saat nyoe teungoh ngon Bapak Komandan, Pak Muwardi nyang padum watèe u likot viral that. Ngon kiban Pak neukheun? Jeuet bahasa Aceh droeneuh? Idroen jeuet bahasa Aceh. Mantap dah. Jadi tanyoe ureueng Aceh bèk malèe peugah bahasa Aceh, nyang meunan, Pak? Kon nyoe meuteugèh tanyoe ureueng Aceh. Kon hana jeuet bahasa laén. Bahasa Aceh yue marit. Ha, nyan nyoe ureueng Aceh. Oh. Nyan ngon lôn na. Ha, nyang tu. Ha, nyan ngon lôn na. Ha, nyan kamoe sama keureuja dua. Ha, keureuja. Dong lé. Dong lé, ha. Ha, nyan kamoe sama keureuja. Nyan lama. Tiep uroe kamoe nyoe buet nyoe dua. Koh naleueng. Koh naleueng buet, ha. Koh naleueng. Nyan, nyan bu beungoh kadang goh deungon bajèe ulah. Hai, tanyoe hana peue dumpeue buet. Yang penting tanyoe bahagia. Peue man pih hana bahagia, nyan meunan. Betul. Di koh naleueng até bahagia. Ha, ya, yang penting, ya. Ka awak droeneuh ka mumpok kamoe droeneuh nyang turi, ya. Nyan pih hana turi droeneuh ka. Nyoe berarti neukalon. Jeuet, jeuet, droe meureumpok sigoe-goe kan, tegur ka kamoe. Kon ke, kon neukalon, berarti lagèe Pak Nurdin nyoe ureueng dari Maheng. Cuma geuwoe keunoe. Geumita dapu keunoe. Ya. Jadi, rumoh droen pat, Pak? Rumoh lôn pat. Oh, rumoh droen. Ka jeuet nan droe tajak, Pak?